Можга ёросысь Пазял гуртын туннэ бадӟым нунал. Ужаны кутске выль, туала технологиосъя лэсьтэм ферма. Ӝоген сое пудоен тырмытозы. Нуналлы быдэ выль гидын кӧня ке тонна йӧл кыскозы. Сюдӥсьёслэсь ужзэс капчиятоз робот. «Родина» эштос сое нырысетӥосыз радын басьтӥз. Капчигес ужаны выль интыын луоз скал кыскисьёслы но. Фермамы туж чебер, шумпотӥськом, таӵе ферма пуктӥзы шуыса. Малпаськом, ужмы капчиялоз трослы, тракторъёс сюдӥсько, тани робот но басьтӥзы сиён тупатъяны. Веразы, вить доярка ужалоз, кыкез ӝыт, кыкез ӵукна, одӥгез подменной. Скалъёс та гидын думеттэк улозы. Али «Родина» арлы быдэ котькуд скаллэсь 6700 кило йӧл басьтэ. Арысь аре та лыдпус будэ, угось валаса ужало пудо улёез умоятон но солы сиён дасян бордын. Ми та гидэз лэсьтӥм кык ар куспын. Уксёмы, конечно, трос быриз, 52 миллионлэсь тросгес луиз. Татын луоз милям 400 йыр скалмы. Ужаны мылкыд вань милям, да, вань. Арысь аре ми тыршиськом, милям коллективе туж умой ужа. Мон 15-тӥ арзэ, тани туэ милемлы 15 ар тырмоз, как ми, мар-а карим, луиз милям СПК-мы. Деревня Пазял, территория развития, развивается, производство развивается, улично-дорожная сеть. Это первая ласточка в этом году. В этом году у нас планируется ещё четыре фермы пустить в производство, ещё в четырёх хозяйствах. В общей сложности 15% поголовья дойного стада справит новоселье. То есть это 1350 голов. Выль гид пуктӥсьёслы юрттэ элькун но. Таяз учыре висъяськоз субсидия. Солэн быдӟалаез 8 миллион манет котырын луоз. Самое лучшее впечатление. Пусть таких ферм у нас будет больше. Поддержка, само собой разумеющееся. Безусловно, безусловно, поддержка здесь у нас будет с позиции субсидирования скотоместа. Это первое направление. Второй момент — оборудование, которое приобретено на ферму. Можгинский район — один из лучших районов Удмуртской Республики. Это первый момент, и он один из лучших благодаря тому, что есть здесь такие крепкие хозяйства. Выль объектъёс озьы ик ӝутӥсько мукет ёросъёсын но. Ар пумозь 8000 скалъёс понна выль интыос дасямын луозы. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».